بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i ɣ-id-yettmaqanen lawan-agi, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut. Tiwaculin i d-izzin, i yettraqaben tadwilt-agi, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen, yerna ad ken-neckeṛ ddeqs ddeqs ɣef leɛnaya d wazal i tettarram i tedwilt-agi, d ayen i d-yettbanen s walat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem, yettawi-t merra. Akkagi tuzzel lɛada daymen, nettuɣal-d deg wass-agi bac ad nweǧǧeh, ad nwelleh lɛamma lɣaci deg wayen yeɛnan tacerɛit, deg wayen yeɛnan ḥetta awelleh d nnaṣayeḥ i ḥwaǧen aytmaten-nneɣ. Yerna widak i d-ifkan aseqsi, atan ad sfaydin s lewjab imeɛnen, rnu ḥetta widak iṭṭafaren nnuba ad sfaydin i ḥwayeǧ u akked tɣawsiwin ur ɣ-id-ceggɛen ara. Aytmaten-nneɣ lmacayex d lasatida d ddakatira i d-irezfen yal ddurt ar tedwilt-agi, kkaten afud d ameqqran bac ad d-heggin ayen akk isenfɛen i temsal n tcerɛit n ddin-nwen, akked ḥetta temsal n ddunit-nwen. Imeggi lḥerma-nneɣ i tikkelt nniḍen, ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k. بارك الله فيك. السلام عليكم الحاج. Merḥba yes-k. Aseqsi amezwaru i ugma-tneɣ, qqaren-as, iǧa-inna i temnaḍt n Buɣni, iseqsi, qqaren-as Ɛli, iqqar-ak, tikwal nettwali kra n lɛibad akkenni, acu ad d-iniɣ, ur ttqadaren ara timeqbert. Ur ttqadaren ara timeqbert, daxel tmeqbert ad tafeḍ ttkeyyifen. Ibla-ten Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ncallah ad yerfeɛ fell-asen limtila-agi, walakin daxel tmeqbert ttkeyyifen, wiyaḍ-nni ttɣiman ɣef iẓekwan, wayeḍ-nni sqehqihen, ttaḍsan, taḍsan-inat, wayeḍ dhan s kra uqeṣṣer akkenni i temsal yeɛnan ddunit, u ttettun ssebba tameqqrant i izmer lmumen ad yesfaydi d icka ay bedd deg winat-agi. Gma-tneɣ-agi yesteqsay, yenna-k, leḥwayeǧ-agi xeddmen akka tura, tikwal lɛimma-nneɣ ttnebbihen-d i wayagi, ẓriɣ, ḥṣiɣ, walakin ilaq ḥetta ttawil-agi n tedwilt-agi, madabiya ad tenṣeḥen aytmaten-nneɣ leḥwayeǧ-agi, tiɣawsiwin-agi yettwaxedmen akka, hal ṣṣeḥḥa ulac fell-asent, neɣ yedda-d deg wawal n Ṛebbi, neɣ deg umeslay n ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ ayen i d-nnan imusnawen, neɣ imezwura d ineggura ɣef temsalt-agi-nni, u tani madabiya a ɣ-id-twellhem, a ɣ-id-tnebbhem ar ladab. Acu i ilaq ad yexdem yiwen, ticki iruḥ ad iẓur timeqbert, ad iruḥ ad isellem ɣef lɛibad i ɣ-yezwaren. Axaṭer wagi d wagi zwaren kan, nekkni ur ttɛeṭṭil ara ad nelḥeq ar ɣur-sen, ncallah, d lmumnin. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Wagi lḥaǧ d aseqsi s wazal-is. Xaṭer ddin-nneɣ amek i d-ihḍer ɣef tmeddurt, ɣef umeddur, nhedder-d kul merra. Ass-agi, yeɛni, yewwi-d awal ad d-nernu, ad as-nefk aḥric, yiwen uḥric akkagi, i laxert. Xaṭer ass-agi aql-aneɣ da, azekka aql-aneɣ dihin, ad nuɣal n at laxert. Ɣef annect-agi, iẓekwa, neɣ tameqbert, wigad-agi yella ddin fell-as, llan wawal n Nnbi ucbiḥ, s lxuṣuṣ, wala rubbama layat, ulac akkagi layat i d-yettwerrin, i d-yettwellihen kra n ladab i ilaq ad ixdem yiwen, wagi yusa-d di laḥadit n Nnbi ucbiḥ. Tamezwarut, Nnbi ucbiḥ, ad naqel di tezwara di ddin, yenna-yasen, ur tettẓurum ara timeqbrin, axaṭer iẓekwa, xaṭer llan xeddmen aṭas kra n lumuṛ ur laqen ara. Rubbama yettemcabin ar widak-agi i d-tezwareḍ awal. Ulac ladab, ur ẓran acu lmeɛna n uẓekka, ur ẓran acu lqima, yeɛni azal i yesɛa aẓekka, win yemmuten ddaw, acu yakk izerfan i sɛan. Alamma Nnbi ucbiḥ ssnen, fehmen, ẓran, mbeɛd acu sen-yenna di lḥadit: كنت قد نهيتكم عن زيارة القبور، ألا فزوروها فإنها تذكركم بالآخرة. Tamezwarut, Nnbi ucbiḥ yenna-d: ẓuremt-tt, tagi d ssunna idan fell-aneɣ ad nẓur. Wagi d ladab, tamezwarut. Tis snat, atan Nnbi ucbiḥ iqqar-d ilaq ad truḥem. Ur ilaq ad s-yini yiwen nekkini arma yewweḍ umkan-nni, i leɛmer i iruḥ ad iẓur timeqbert. Tamezwarut, arma yewweḍ ad t-ǧǧen dinna. Arma ad t-ǧǧen dinna. Akkagi wakken ad d-imekti at laxert, yeqqar-d min ssunna n Nnbi ucbiḥ. Atan yella nnfeɛ, ma la ad truḥemt ad nuɣal ar ladab u nnfeɛ. Wagi d amezwaru. Wis sin, a lḥaǧ, ad nekcem di ladab, en même temps ad nettwari ayen ilaqen, ayen ur ilaq ara. Ad ten-nesdukkel akken, ad ten-nerr akk di ladab. Axaṭer ladab acu? Ayen ilaq ad txedmeḍ, ayen ur ilaq ara ad txedmeḍ. Donc ad ten-nesdukkel bac ad nehḍer ɣef ladab, en même temps ad nehḍer ayen ilaqen, ayen ur ilaq ara. Ayen ur iwulmen ara ad txedmeḍ ma tkecmeḍ ar tmeqbert neɣ ar uẓekka. Tis snat, atan tezwar-d awal, ma tkecmeḍ, Nnbi ucbiḥ yeqqar-asen, inim-d: "السلام عليكم أهل القبور"، neɣ "أهل هذه الديار". المؤمنين. دار المؤمنين، "أنتم السابقون ونحن اللاحقون". Akkagi i d-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم: "السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون". Aql-aneɣ ad nettsellim, nefka-yawen talwit s Rebbi i widak yellan deg iẓekwan-nsen. Akkagi, kunwi tezwarem, nekkni ad ken-id-nelḥeq. Wagi i lmeɛna-ines n lḥadit-agi. Yernu-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم dduɛa: "نسأل الله لكم العافية، لنا ولكم العافية". Lɛafiya. Lɛafiya d ṛṛeḥma deg iẓekwan. Ad nṭalab s Ṛebbi subḥanu i wakken ad ixfef fell-awen ma yella leɛtab deg iẓekwan-nwen. Yeɛni lɛafiya. Ula nekkni neqqar-d, ma tsellmeḍ ad d-tiniḍ lɛafiya. Nernu-d lɛafiya di sslama-nneɣ, a lḥaǧ. Atan ad twaliḍ di lḥadit-agi ṣṣaḥiḥ. Lḥadit-agi الذي رواه الإمام مسلم di tektabt-ines, yeqqar-d wagi lamer wis sin. Lamer wis tlata, a lḥaǧ, ma yekcem, akid yella yiwen i s-yettilin, ama d gma-s, ama d baba-s, ama d tayemmat, ama ad yaweḍ, qqaren lɛulama, ad yaweḍ alamma deg uẓekka, aẓekka-nni-ines, ad t-iwaǧeh akkagi ar udem-is, ad yaweḍ tama n wudem-is. Mi yewweḍ tama n wudem-is, ad s-idɛu, ad s-idɛu, ad s-yefk, yeɛni, ddeɛwa, listiɣfar, ad s-yini Rebbi ɣfer-as, Rebbi semmeḥ-as, Rebbi s-d talwit daxel uẓekka-agi-ines, akkagi alamma yewweḍ ar wudem-is, bla ma yennal aẓekwa s ifassen-is, neɣ ad ixeddem kra n lumuṛ iklu yellan ara, a lḥaǧ, u tura d lɛadat, walakin kul d-nini ayen ay yenfeɛ. Ayen ay yenfeɛ, wagi yellan deg uẓekka. Wagi limer wis sin. Limer wis tlata, فإن في زيارة القبور تذكرة. D tadkira, d asmekti. Ad d-nmekti belli ula d nekkni ad naweḍ ar umkan-agi. Ad naweḍ ar umkan-agi, aɣ-awin, ass-agi tewwiḍ yiwen, azekka keččini ay awin. Ɣef wannect-agi, d tadkira. Rebbi yedker-aneɣ-d di Lqur'an Lkarim: "كل نفس ذائقة الموت". Kul tanefsit attan ad taduq, yeɛni, ad tt-id-tati lmut. Ulac tanefsit ay yeqqimen. "كل من عليها فان". Ala Rebbi ad d-yeqqimen, ah? Lamer, laya nniḍen: "إنك ميت وإنهم ميتون". Keččini a Nnbi temmuteḍ, ula d nutni ad mmten. Wagi ad nmekti belli tella lmut. Axaṭer ma d-tmektiḍ belli tella lmut, ad truḥeḍ ad txedmeḍ lxir. D wagi lmeɛna-ines. Mačči lmeɛna-ines ad nessugud, nekkni ulac anda ur nessagad ara yiwen akka neɣ acu. Wa in kana Nnabi صلى الله عليه وسلم, asmi s-yenna, yenna-yasen: "Walaɣ irkelli imeḍqan, ufiɣ amḍiq akk i yessewḥacen akka", yenna-as: "D aẓekka." Wagi d lḥaǧ, ɣef wagi qqaren-d illa ass-a, illa azekka, illa aẓekka. Aẓekka yella, yella, ama ass-a d axxam, neɣ ay yilin pendant un certain temps. Tura ad tɛiceḍ dagi, ad tidireḍ da, mbeɛd ad tidireḍ cwiya deg uẓekka-agi, mbeɛd ad tuɣaleḍ ar laxert, ad tuɣaleḍ ar laxert. Ɣef wannect-agi ilaq yiwen ad iheggi, ɣef wannect-agi d meɛna akken i qqaren s tutlayt taṛumit, c'est sérieux. C'est sérieux a lḥaǧ, n ṣṣeḥ, c'est sérieux. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yettdekkir-iten, yella yeqqar-asen deg yiwen n lḥadit: "من أراد مؤنسا فالله يكفيه". Win yebɣan amwanas, win ad t-iwansen, ini-as Rebbi ad t-ikfu. Axaṭer atan daymen yeṭṭiṣal, atan yettẓalla, yettmekti-t-id, yeqqar, yenna-d, ikemmel, yenna-d: "ومن أراد حجة فالقرآن يكفيه". Win yeḥwaǧen, yeɛni, ddalil, lburhan, ttbut, ɣef wacu akka d-nhedder tura, am laxert, ini-as القرآن يكفيه. Ini-asen: "ومن أراد الموعظة موعظة فالموت تكفيه". Win yebɣan ad d-imekti, win yebɣan, yeɛni, ad d-yuɣal akkagi cwiya n lxir deg wul-is, ad yergigi cwiya wul-is, fa lmut tekfa-t, yeɛni تكفي الموت. Wagi d liɛtibar, wagi kadalika d ladab, ma truḥeḍ ar dinna, ilaq ad d-imekti yiwen a lḥaǧ iman-is, ad iwali anda aql-it, ad yexdem cwiya lḥisab, atan tura iɛedda useggas ajdid, amaynut, yiwen ad iwali, ad iwali, ad ixdem cwiya lḥisab ɣef iman-is. Wagi d amekkan anda ad txedmeḍ, ad tḥasbeḍ iman-ik. Amek i d-iqqar Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab: "حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم". Ḥasbet iman-nwen, weznet lecɣal-nwen, lxedmat-nwen, ma lhan neɣ ala. كذلك من الأدب a lḥaǧ الاشتغال بالدعاء. Ɛiwaḍ yiwen ad yettaḍsa, ad yettqeṣṣir, ad yecɣel iman-is s ddeɛwa. Atan nenna-d dduɛa, ilaq ad d-imekti wigad-agi yemmuten ḥwaǧen ddeɛwat. Acu yeḥwaǧ yiwen yemmuten? D ddeɛwa n lxir. D ddeɛwa n lxir. Ukan ad iẓer acu as-d-yini wagi yemmuten, as-yini ẓer, ma d-taseḍ dagi, dɛu-yi kan. Dɛu-yi kan, ulac akk, donc, ilaq ad nprofiti mani deg umkan-nni, mačči d lḥaǧa nniḍen, ala ddeɛwa. U teqqar-d Ssayida Ɛica, رضي الله عنها, tayemmat n lmumnin, أم المؤمنين, tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ, yenna-d yiwwas deg yiḍ akkagi, yekker-d Nnbi ucbiḥ. Yekker-d, mbeɛd walaɣ-t. Tella tesɛa yiwet txeddamt, Barira, qqaren-as Barira, yenna-yi-d ceggɛeɣ-tt, nniɣ-as ruḥ kan tbeɛ Nnbi ucbiḥ, wali s anwa iruḥ, yenna-yak tbeɛ-it armi d-iwweḍ ar yiwen umkan mu qqaren Lbaqiɛ, amkan anda llan akk ṣṣaḥaba, iẓekwan n ṣṣaḥaba, tameqbert n ṣṣuḥaba. Yenna-yak ibedd akkagi armi d tama-nsen, yeqqim un certain moment dinna, mbeɛd yekfa-d, uqbel ad yuɣal tuzzel-d Barira-agi, taxeddamt-agi n Sayyida Ɛica, tuɣal-d s axxam. Tenna-yas, teḥka-yas, azekka-yin, ṣṣbeḥ, ɣef tfejrit, mi d-kkren, tenna-yas, atan tekkreḍ-d akkagi, acu akkagi txedmeḍ mi truḥeḍ ɣer tmeqbert-agi n, yenna-yas, Ǧibril ɛalayhi ssalam i d-iṣubben, walakin a lḥaǧ, Sidna Ǧibril ɛalayhi ssalam iceggeɛ-it-id Sidi Ṛebbi, yenna-yas, ruḥ ar tmeqbert n ṣṣuḥaba, dɛu-yasen s lxir. Yenna-yas, aql-iyi ṭebbqeɣ ayen i d-yenna Ṛebbi subḥanahu, ruḥeɣ dɛiɣ-asen s lxir. Idan, Nnbi ucbiḥ, yella yettruḥu ɣer iẓekwan, yettruḥu ɣer tmeqbert, i wakken ad yefk ddeɛwa n lxir i widak yemmuten, i wakken ad sen-yessaweḍ ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu, i wakken Ṛebbi subḥanahu ad ixfef ma yella yiwen yessexṣer lḥaǧ, ad ixfef Ṛebbi. Wagi d lḥadit, d kadalika. Lamer wis rebɛa neɣ wis xemsa, a lḥaǧ, wagi d-nenna, nebda-d awal fell-as, min ladab, ur ilaq ara yiwen ad yeɛfes fell-as. Axaṭer lɛulama qqaren-d, amek yesɛa azrif, yeɛni lḥeqq, ḥay, i yesɛa azrif, lḥeqq, asma yemmet. Yenna-yak, احترامه حيا أو احترامه ميتا كاحترامه حيا. Ilaq ad s-nefk, yeɛni, aqader win yemmuten. Wagi d baba-k, winna d amkan-is, d axxam-is. Lɛulama qqaren-d winna d axxam-is, ur ilaq ad trekḍeḍ fell-as. Ala lḍarura. Ma anda timeqbrin, yeɛni, a lḥaǧ, yeɛni, leqsqent mliḥ, ur yezmir ad iɛeddi, yeɛfes, mačči s nniya, wagi lɛulama min bab ḍarura, d ḍarura, ɣef acu ya. Ur ilaq ad neɛfes fell-as, ilaq ad nekkes ayen yellan fell-asen, ilaq ad ilin zeddigen, ur ilaq ara yiwen mara mara ad tafeḍ lḥaǧ, ama yettkeyyif dinna, ama yettruḥu yeqḍi lḥaǧa-ines. Ama n tasa, mačči d amkan-nni. Wagi yella nnehyi fell-as, yella nnehyi. Ula lḥadit-agi d-nnan lɛulama, yenna-yasen, لا تجلسوا على القبور. Aṭas imusnawen i d-iqqaren, d win ay iruḥen ad yerr aman n tasa. Akka i t-id-cerḥen kra imusnawen a lḥaǧ. Nnan-d winna ḥram, winna ḥram. Ama ad yeqqim fell-as, mekruh, yeɛni, lafḍal ala. Ur ilaq ara, yeɛni, ad yeqqim fell-as, ad ibedd amek i d-nenna fell-as, ad iḍwer tama-s, ilaq ad yili d amkan izeddigen, d amkan n lɛibra, d amkan, yeɛni, anda yiwen ad d-imekti ɣef laxert. D wigi dagi irkelli a lḥaǧ i d ladabat, d ayen ilaq ad yexdem yiwen, ayen ur ilaq ad yexdem, ncallah, ad nessaweḍ ṛṛeḥma ɣef widak yemmuten irkelli, ama wigad i ɣ-yettilin, ama widak i ɣ-ibeɛden. U d watmaten-a iɣeflen akka, ttarran-tt i usfuti d lehdur izaden. Ncallah, ad ten-id-ihdu Ṛebbi, ncallah. Ncallah, ad d-yessaki Ṛebbi lɣefla-nsen, akken Ncallah, amin a lḥaǧ, amin. Aseqsi wis sin, Ccix Ɛebderreḥman, weltma-tneɣ Farida n Bgayet, teqqar, win izgalen s uqerruy, s yixef neɣ s uqerruy neɣ s wayen nniḍen, n baba-s neɣ n yemma-s, ticki yeḥnet, hal yesɛa takeffart? Akken i teqqar setti-k lweqt, akken i telzem-iyi tkeffart. Takeffart-agi, telzem-iyi tkeffart. Telzem-iyi tkeffart, akka. Meɛna, wagi izgalen s uqerruy, ixef neɣ d aqerruy, akken i s-yeɛǧeb. Hal ticki yeḥnet, ad yessufeɣ takeffart-agi? Telzem-it tkeffart neɣ ala? Wagi, lḥaǧ, tamezwarut, ilaq ad nẓer belli illa nnbi ucbiḥ, illa sin lḥadit, neɣ d yiwen icudd akka, illa yeqqar-asen, من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. Illa yeqqar-asen di lḥadit iṣeḥḥan, win ad iggalen, ilaq ad iggal s Ṛebbi sebḥanu, s yismawen n Ṛebbi. Ṛebbi yesɛa ismawen. Ad d-tiniḍ Allah, ad d-tiniḍ aḥeqq Ṛebbi, aḥeqq Allah, aḥeqq Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim, aḥeqq win i d-ixelqen igenwan d lqaɛa, win i d-ixelqen itran deg uggur d iṭij, aḥeqq, ilaq nekkni ad nettgalla ala s win i d-ixelqen. Axaṭer nekkni Ṛebbi netta i ɣ-d-ixelqen, ad neggal s-yes. Axaṭer taggallit d نوع من العقيدة, d liman, numen s win i d-ixelqen kulci. Wagi d amezwaru. D yiwen n lḥadit nniḍen, neɣ d wagi kif kif-it, yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: ألا إن الله ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم. Atan Ṛebbi sebḥanu yefka-yawen-d lamer ur ttgallat ara s iqerra n baba-twen. Yeɛni, neɣ n baba-k i yemmuten, neɣ i yeddren, neɣ ur ttgallam ara. Atan donc, ifṣel-itt-id nnbi ucbiḥ tagi, tamsalt-agi a lḥaǧ. Ur ilaq ara ad neggal. Axaṭer a lḥaǧ, anwa yeggalen s lmexluq, lḥaǧa d-yettwaxelqen? D Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi ixleq-d ad yeggal s wacu yebɣa. Axaṭer, والعصر والشمس وضحاها والليل ووالد وما ولد والضحى والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والعصر و Ṛebbi sebḥanu yeggul s yakk lḥaǧa i d-ixleq, axaṭer yesɛa azal, d azal tani, i wakken ad d-ibeyyen Ṛebbi d anebbeh belli d netta i d-ixelqen tamezwarut. Tis snat, yesɛa azal, lecɣal-agi, yeggal s-sen Ṛebbi xaṭer sɛan azal, afagi ma yeggal s lweqt, xaṭer lweqt d kulci, ma yeggal s yiṭij lḥaǧa lɛaḍima, والشمس وضحاها, ma yeggal s wass, kadalika yesɛa lmeɛna, yesɛa, wagi Ṛebbi atan weḥd-s, yettgalla s wacu i d-ixleq. Ma nekni ad neggal s Ṛebbi sebḥanu. Yeqqim-d tamsalt a lḥaǧ, ma yella telzem-it tkeffart neɣ ala. Qqaren-d lɛulama, i melmi telzem tkeffart? Ma d-neggal s Ṛebbi sebḥanu. Faqat, ma d-nini, wallah, ad nexdem lḥaǧa, ur nxeddem ara, dagi telzem tkeffart. Axaṭer texdem cudda aggalli akked Ṛebbi. Ilaq, wagi, acu s-ilaqen i tagi, i weltma-tneɣ, ad testeɣfer Ṛebbi, ad testeɣfer, ad tettub. Ur tettuɣal ara ar aggalli s uqerru n baba-k neɣ n yemma-k neɣ ula s nnabi ur yeǧuz ara. Et pourtant, nnabi i yesɛan azal ameqqran. Ukan ad neggal s nnbi ucbiḥ, neɣ ad neggal s lanbiya, ad d-nini aḥeqq Muḥemmed, aḥeqq. Wa in kan llan kra i yettgallan akka a lḥaǧ. Ttgallan s lejdud-nsen. S lejdud. Aḥeqq sidi, kda. Yerna ḍerru yejmeɛ, asin neggal-d s Ṛebbi, asin xaṭi, yejmeɛ, asin xaṭi, tgalla s Ṛebbi, Ṛebbi ad k-isemmeḥ. Ad tgareḍ sidi, xaṭer win ur k-yettsemmiḥ ara. Wagi akka d lɛadat, lḥaǧ. Nessa, ad k-ibarek Ṛebbi, incallah. Wagi d lɛadat, walakin tura nekni daymen, tagi d tacerɛit, ad tettwellih, axaṭer tettṛebbi, nekni mačči d ssif i nettarra akkagi, i lɛadat-agi kulli, nekni, incallah, daymen, tacerɛit-agi, lmeɛna-ines, s ttawilat, s leḥnana, ad nessekcem lmaḥabba n ddin-agi-nneɣ, u d wagi i d l'importance. C'est ça l'importance. U kagi i yellan nnbi ucbiḥ, akka cwiya cwiya i yesselmad, i yesɣar ṣṣuḥaba, armi, lḥemdullah, ad tafeḍ ur k-ǧǧan akk ad ndir, uɣal, ncallah, ad nettgalla kan s Ṛebbi sebḥanu i d-ixelqen kulci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerna lsas n limin. Naɛam. I tcerɛit, limin ar lqaḍi kan i ttgallen zik lɛibad. Ticki yesṭuqqet limin, ḥsub belli yeqwa lekdeb. بارك الله فيك. Asagut lekdeb, yessefrari-d, asṭuqqet limin. Ma ḥṣel yiwen leɣw lyamin, awal sin, wallah, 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 ḥfu-yin, aḥṣu wagi d akeddab. D akeddab, ur tella laya. Aṭel aṣel ṣṣidq. Ad d-tiniḍ ṣṣeḥ, wacu ad tgaleḍ, bac ad d-tiniḍ akka mneɛ. Ur tella laya, ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله غفور حليم. Akkagi ula d Ṛebbi di surat Lbaqara yenna-d akkagi, yeqqar-d ula qa ad terreḍ isem n Ṛebbi sebḥanu, yeɛni di kul ḥaǧa, kul taɣawsa ur yesɛan ara, yeɛni, البينة على من ادعى واليمين على من أنكر. Wagi anida lqaḍi, ad tgalleḍ, ad tseḥneteḍ, ad teskelliḍ, ilaq ad tgalleḍ bac akken. Mi anda ur ilaq ara akk limin. Ur ilaq ara akk ad yili limin. Neṣṣeḥ, neṣṣeḥ. Aseqsi wis tlata, weltma-tneɣ Naɛima, i temnaḍt-inna n Ɛin Lḥemmam, testeqsay, hal tameṭṭut ticki tɣar Leqran, u ɛṭih ṣṣeḥḥa f sswalam-agi-nni, tilawin-nneɣ zik-nni d tixunin timeqqranin. Ḥekkun-d di Bgayet, mačči d 100, mačči d 200, ḥeffḍen tiktubin-nni, lfiqh lmaliki, mačči d Leqran kan. Kulci, ayen izaden ɣef wayagi, zik. Inna-yak tura weltma-tneɣ-agi testeqsay, teqqar-ak, hal lweqt-nni aɣar Leqran ilzem-iyi ad sbureɣ aqerruy-iw neɣ xaṭi? Lḥaǧ, tagi tamsalt, yeɛni, teqriben akk lɛulama ttwalin belli tameṭṭut ma teɣra awal n Ṛebbi sebḥanu, mačči d ccerṭ ad tɣum aqerruy-is, ala. Ccerṭ ad tili, yeɛni, ɛla wuḍu, wagi lwuḍu yella am urgaz am tmeṭṭut, yelha ad tili s ladab, yeɛni ad yeqqim s ladab, llan kra ladab i ixeddem yiwen, istiɛada, lbesmala, wagi d ladab en plus, mais c'est pas une obligation, mačči d lwaǧeb, ama ad tɣum aqerruy-is min lmustaḥabbat, d lḥaǧa, yeɛni, yernan akka. Walakin ma yella teɣra awal n Ṛebbi, ur tɣumm ara aqerruy-is, tesɛa laǧer ɣer Ṛebbi, kul ḥerf s lḥasana, kul ḥasana s 10 n lḥasanat, amek i d-yenna Nnbi ucbiḥ, لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Yeɛni kul ḥerf, ncallah, tesɛa lḥasana, u lḥasana tesɛa 10 ḥasanat. Ula ma yella tɣumm ara, yeɛni aqerruy-is s tfunart neɣ s lximar akka. Walakin من المستحب، من الأفضل، yeɛni de préférence. Voilà, ad nini s trumit, s teqbaylit, s taɛrabt, de préférence, yelha ad terr akkagi lximar sufella uqerruy-is, ad tɣumm, kul ma tɣumm aṭas tmeṭṭut yelha, ma tɣer awal n Ṛebbi subḥanu. À part sseǧda, ma d-taweḍ ar sseǧda, aṭas imusnawen i d-iqqaren, sseǧda tilawa, tina ur tesseǧad ara, ur tesseǧad ara, ilaq ad teddari, ilaq ad tili tersa llebsa, tẓallit akkagi, ad tesburi aqerruy-is, i wakken ad texdem sseǧda-agi n tilawa. Wa illa lqira'a, maɛlic lḥaǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛfu Ṛebbi, akkagi weltma-tneɣ tezmer ad tɣer, ad tḥader kan layat, ṣṣurat anda llant ssejdat, ad ters, walakin yecbeḥ ad ters. Yelha. Ɣef wagi d-nnan من المستحبات. Ad d-tban akken d tabaḥant mliḥ, tesmeḥremt. Surtout ma tesmeḥremt tmurt-nneɣ, ad tecbeḥ encore akter. Weltma-tneɣ Milisa i Bumerdas testeqsay, nna-ak, ma ikcem-itt lḥir, uqelleq, bu uqelleq ameqqran i tt-irekben, nna-ak نريد دعاء من القرآن لمن أصابه ضر لكي يكشف الله عنه. Tebɣa, a ccix, ad s-id-tbeggneḍ ma yella deg wawal n Ṛebbi ddeɛwa lxir, ay yeǧǧen weltma-tneɣ-agi ad teffeɣ i lmaḍerra-agi i s-id-yessusan, d lɛebd i tt-id-yessasen, neɣ d Ṛebbi i tt-yebtalin s-yes, amek ad teffeɣ deg wugur-agi ameqqran i tt-irekben, yerna ayagi tebɣa ad t-id-tessukkes deg wawal n Ṛebbi, mačči deg wayen nniḍen. Neṣṣeḥ lḥaǧ, Ṛebbi subḥanu ihḍer-d ɣef ḍḍarar. Ḍḍarar, yeɛni lḥaǧa iṭurrun lɛebd, yeɛni yezmer ad yili d lmuṣiba, yezmer ad yili d lehlak, yezmer Ṛebbi yebtala-k s yiwen n ḍḍalem, n lɛebd iḍelmen, yezmer, yeɛni ḍḍarar yesɛa anwaɛ aṭas i yellan, ur neẓra ara, wala rubbama tenna-d ḍḍur, ḍḍur-agi, Ṛebbi subḥanu aṭas n layat iqqar-d d netta i yettekksen ḍḍur, lḥaǧa, yeɛni lada ay awḍen ad innal tanefsit, ama di ṣṣeḥḥa-ines, ama deg idrimen-is, ama di dderya-ines, ama di twacult-ines, ḍḍarar ittas-d s Ṛebbi subḥanu. Aṭas n layat i yellan, وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. Sin iberdan i d-yedker Ṛebbi laya-agi, yedker-itt-id akka swaswa di Lqur'an, surat Yunes ɛalayhi ssalam. Yella anda nniḍen, d laya nniḍen a lḥaǧ, daymen di tasurat n Sidna Yunes, Yunes ɛalayhi ssalam d nnabi lɛaḍim. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. Ṛebbi yeqqar-d ḍḍur min Allah. Tagi d tamezwarut. Lḥaǧa k-innalen, ḥaǧa k-innalen ula d asennan. Sɣur Ṛebbi subḥanu. Axaṭer lḥaǧa ur yektib ara Ṛebbi ur k-ittnal ara. Ur k-ittnal lḥaǧa, yeɛni, ur yebɣi ara Ṛebbi, ur k-ittnal ara, d Ṛebbi i yettnalen. U ḍḍur i d-yehder Ṛebbi aṭas fell-as, a lḥaǧ, deg wawal-is, di Lqur'an Lkarim, sin lanbiya surtout, s lxuṣuṣ. Sidna Yunes, d'ailleurs dinna i d-nekkes layat-agi, surat Yunes, Sidna Yunes, nnabi lɛaḍim, u Sidna Ayyub. Ayyub ɛalayhi ssalam. Sidna Ayyub yefka-yas Ṛebbi lehlak di lǧetta-ines, di tfekka-ines. Yeɛni i yeqqimen, yeɛni i yegguren aṭas, wala rubbama kan dinna sanawat i yeqqim. Aksum-is ifetti. Akka i d-nnan. Yettuca yeɛni mliḥ lǧetta-ines, tafekka-ines. Wis sin, Sidna Yunes, فالتقمه الحوت. Yečča-t yiwen uḥutiw ameqqran, yekcem daxel uɛebbuḍ-is. Yeqqim dinna tani ussan aṭas di ṭṭlam. Di ṭṭlam, ulac lmakla, ulac kada, di ṭṭlam. Sin-agi, Ṛebbi subḥanu ihḍer-d fell-asen, dɛan Ṛebbi subḥanu i wakken ad sen-ikkes ayen i ten-ibtala Ṛebbi subḥanu. Ɣef wannect-agi, weltma-tneɣ-agi, irkelli wigad ay yettuci Ṛebbi s lmaḍerra, ilaq ad steɛnen s ladɛiya-agi-nsen, xaṭer tenna-d seg wawal n Ṛebbi subḥanu, ilaq ad d-nǧaweb s wawal n Ṛebbi subḥanu. Idan, Sidna Ayyub ɛalayhi ssalam, Ṛebbi ihḍer-d, yenna-d: وأيوب إذ نادى ربه. Atan, Sidna Ayyub yessawel Ṛebbi subḥanu: أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Atan acu yenna, yenna-yas: يا أرحم الراحمين، اكشف عني الضر. Akka i tedɛut-agi: يا أرحم الراحمين, ad testeɛen s Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim, Ṛṛeḥman n Ṛebbi subḥanu, axaṭer Ṛebbi Ṛaḥim, yesɛa ṛṛeḥma tameqqrant, ad testeɛen i wakken Ṛebbi ad issali, ad s-ikkes ayen i s wacu i tt-ibtala. Sidna Yunus ɛalayhi ssalam, amek i yedɛa? Yenna-d: لا إله إلا أنت. سبحانك إني كنت من الظالمين. Ad tedɛu, akka ad tedɛu. Ad d-tini: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ad tcehhed Ṛebbi subḥanahu, ad s-tini ma yella ḍelmeɣ, kkes a Ṛebbi ما ابتليتني من البلاء, neɣ ad s-tini: يا كاشف يعني الضر، اكشف عني هذا الضر, wa testaɣit, wagi listiɣata s wacu xedmen lanbiya irkelli di Lqur'an Lkarim. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix, ncallah ad yerfeɛ libtilat akk ɣef aytmaten-nneɣ. Amin, amin. Ad sen-id-yerr ṣṣeḥḥa-nsen, ad sen-id-yerr akk ayen i ten-, ad sen-yessebɛed akk Sidi Ṛebbi akk ayen i ten-iḍurren. Amin. Akkagi newweḍ ar taggara a ccix Ɛebderreḥman, ncallah tani ur ttɛeṭṭiḍ ara, ad d-tuɣaleḍ. Ncallah. Qbel ad nfak nnuba, daymen nesmekti l'adresse l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil ddurt i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله.